Nā, ko te pakanga i te tūru auraki o te raki, he pakanga i waenganui i te āpitihana me te kāwanatanga o nāianei, arā, a Reipa me Aotearoa Tuatahi. Ko te kaipupuri i te tūru i tēnei wā nei ko Matt King. Koia i toa i te kōwhiringa whakamutunga. Ahakoa te kaha o te tātāhia ōna e te kaiārahi o Aotearoa Tuatahi, e Winston Peters i taua wā. Engari mēnā rā i mahi tahi a Reipa Me Aotearoa tuatahi i roto i taua tūru e 3 tau ki muri, kua riro kē i a rāua. Engari kāre rāua i pērā, ā, ko taua āhuatanga anō i tēnei tau. Ko Shane Jones e tuatoru ana i tēnei wā i roto i tēnei rēhi, ko Willow Jean Prime o Reipa e tuarua ana. Anei rā a Harata Brown. Ko Shane Jones te hōiho mangumangu o te wā. Me ahau taku rite i konei, pēnā ko Hātana. E ai ki ngā tatau, e noho tuatoru mai ana a Shane Jones. E pakanga ana ia kia whai oranga anō ia me tōna pāti ki rō Pāremata. Tērā momo kōrero parau he me whiu e wāku hoa hoariri, pēnei me te heahea a Matt King me wāna kaitautoko. Ko te aro nui a Matt King kia noho koia tonu hei Kīngi mo Northland. I think that I tick all the boxes that I've got, I know about this area in Northland and what the issues are. Hakoa te humārie o te noho ki tana kāinga i Ōkaihau, e māharahara tonu ana te pirihimana o mua. I'm not high enough on the list, so if I don't win my seat, I'm tossed out, yes. So, yeah, of course it concerns me because this is my life now. Whakaterāwhiti ko Willow Jean Prime te heamana o tēnei marae o Waikare. It's a big part of of who we are. Kei te tūranga 36 a Willow Jean Prime o te Pāti Reipa. Ki te kore ia e toa e ai ki ngā tatau o te wā, ka hoki atu ia ki Paremata mā roto mai te pōti ā-pāti. Kahore anō kia oti ngā mahi i te 3 tau. Ā, nō reira e kaha ana ahau ki te rapu i ngā pōti kia tū anō ahau mō te 3 tau e heke mai nei. Mai te rerenga wairua ki te Kaipara mahu iho mai ana ko Whāngarei. Koinei te rohe pōti o Northland e pakangahia nei e ngā kaitono rangatira o te wā. E hiahia ana ahau kia haere ahau ki te Whare Pāremata hei māngai mō tēnei takiwā. Nō konei ahau, tipu ake hau i Moerewa, e whakatupu ana hau i tōku whānau i konei. I think Northlanders want to see things happening up here, investment and infrastructure, and to a degree it's been going on the last sort of 8 or 9 years, and I've just got to keep that momentum going. Hoina anō te kaitorangapū kei te raki, e āhei ana ki te whakatū i tētahi kāwanatanga, ko māua ko tōku rangatira, a Winitana. Ka pae mai ngā tai o Tokerau kia wai, ko te tātari whakamutunga kei roto i ngā ringaringa o ngā kaipōti. Hārata Brown, Te Karere.